No tenga Helados miedo. caseros de Tornado. Hágalo. Y si no destaca, vea cómo le hace para destacar y cómo mejora. El pedo es que por miedo no hacemos nada y nunca empezamos. Nadie lo va a hacer bien a la primera. Quítense el miedo a fracasar, vayan y fracasen para que aprendan por qué fracasaron y luego lo vuelven a hacer y cada vez lo hacen mejor. De eso se trata la vida. De ir a fracasar. Si tienen miedo al fracaso nunca van a hacer nada. Vayan, fracasen, aprendan para que no fracasen.